Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбу ателебарапшыгӏвчва, уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква йалу хӏтеленатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Йцаз асквш Йынджьыгь-Чкӏвын кыт апны йырчпаз ауысква гьмачӏым, йгӏаталыз асквш апны йчпачӏвугьи щардапӏ. Псыжв кыт йыгӏвбахауа апхьарта апны йацзакӏу акъральыгӏва рхъвыхраква ракӏвыршара шцауа хабзата йапщылу йалачважваз айззара адыргалтӏ. Январь 17 Черкесск анамыца фашистква антырцата йнадырхвитӏ хымшыпӏ. Ауи атшын айсра йаладзаз гӏаргвалашвахтӏ, асинква хӏвра пшдзаква рзыщтарцӏатӏ. Акытква рпны абзазара анадзара ахьчӏврала анхараква шӏас рымамкӏва йакӏвшитӏ. Ауат ауысква йапхъахауата йгӏазрыкӏапуа акыт гӏанаршараква рынхагӏвчва ракӏвпӏ. Цхърагӏара дута йырзалитӏ хӏкъральла йлырхуа йапшым анархараква зму апроектква ргӏарысабапра. Йцаз асквш Йынджьыгь-Чкӏвын кыт апны абзазагӏвчва руыс арымайрушта, йарыпшдзушта йырчпаз йырзынархапӏ йащтагӏайуа хӏсюжет. Асквш ауырапӏ, хӏыздынхалуа ауыс щардадзапӏ. Рыцӏа йгӏалскӏгӏарныс йстахъу, детская площадка дукӏ хӏчпатӏ Айсанова урамла, убжьы сырквын адзатшпыла. Детская площадка, спортивный тренажерква амата площадка амапӏ. Асабиква хъвмаруаш ныкъварта, ауаъа чӏвуш, освещение амапӏ. Араса дахӏвра дута ауи йыспхьадзитӏ. Асквш ауацӏа ауи хӏадынхалтӏ, цӏыпх апроект хӏрыхӏазырын, сынчӏва городская среда, комфортная городская среда программала заявиться хӏчпан, ауаъа йгӏатагӏгатӏ ауи. С миллионкӏла йхӏзыдыркӏылтӏ ауи детская площадка, детская спортивная площадка. Йъахӏыргылызгьи ашӏыпӏа пшдзадзапӏ, дзатшпыпӏ, хы-урамкӏ ауала йбжьыситӏ. Ауагӏа дара йгӏалырхтӏ ауи, йаквщитӏ, йанагӏалитӏ рхӏван. Ауаса ацӏыхъва хӏтагылын ауи дахӏвра дута йхӏымапӏ. Асаби тшпсщарта йнардзата йадгалапӏ. Асабиквагьи анабачвагьи арыразитӏ. Уахьчӏвала йхьтапӏта ахринаква ймцырата йгылазтӏхӏва йанпхагӏву асабичкӏвынква араъа щардагӏвыта йхъвмаритӏ. Уыс бзита йхъйакваз йрылапхьадзапӏ акыт амбулатория арчӏаджьра нхараква акӏвдыршата йъанашылхыз. Ауи медицина йазынарху федерал программа апкъ йтата йхъйатӏ. Сквш шӏыц апны йнашылхын акабинет цкьаква, акабинет шӏыцква анхагӏвчва йалагахан йынхитӏ. Кабинет терапевта хӏымапӏ, кабинет педиатра хӏымапӏ, ауаъа прием вести рчпитӏ, кабинет гинекологагьи хӏымапӏ и дневной стационаргьи амапӏ. Ауигьи дахӏвра дута йыспхьадзитӏ. Ауагӏа швабыжта йагвыргъьитӏ, ну, ауагӏа ачмазагӏвква адгылуа цкьата, пшдзата йану асхъан бзипӏ. Чква Заудин йыхьыз зхъу аурам убжьыста анышвынтара йазцауа амгӏва арчӏаджьра нхараква адыргалтӏ. Уахьчӏвала анышвынтара уазцарныс баргвыракӏгьи гьалам, йарайшу асфальт зту амгӏва тынчта уаланыкъвитӏ. Швабыжта урам гвауан, ансисквшы гӏвангьи хынгьи гӏабжьнагун. Хӏанарыгӏапсун йбжьахӏпсахырквын, йгӏабжьнагырквын, йбжьахӏпсахырквын. Йаргьи анышвынтара апахь апны площадка ду амата йхӏчпатӏ. Йбзихатӏ, бзидздзахатӏ, гӏвурамкӏлагьи убжьысуата йцатӏ ауаъагьи, ауигьи швабыжта дахӏвра дута йыспхьадзитӏ. Архьырла йсидырума, аурамква хӏрыцкьатӏ, цӏыпх адзы йхӏпсахыз акыт аурала адзы хӏпсахтӏ, цӏыпхчва акӏвын ауи. Ауи йагӏвсыз асквш, ну, аурам йызлалацаз акуветква дхӏрыцкьахтӏ, нышвта йгӏатанагаз шабгу хӏрыцкьахтӏ. Аурамква адзыцартаква зымгӏва хӏырхьпшытӏ, Школьная улица, царта ду амапӏ, ауигьи хӏрыцкьатӏ, йазнахан хӏвынчӏвла йтата. Ауи апшта йхӏчпаз гьмачӏым, ауаса, ну, зымгӏвагьи уаквчважвахуашта йгьамам, ауат рыцӏа дахӏвра дута йыспхьадзитӏ, рыцӏа къару щарда гата, рыцӏа апсара йадагӏгалта, ауат ракӏвпӏ йыспхьадзауа. Йынджьыгь-Чкӏвын кыт ахъада Уша Замрат дчӏвапӏ, йкъару тапӏ. Акыт йрысабапхуш ауысква рырхъйара дрызгӏашыгъпӏ. Уахьчӏва йсырхъйаз нахъапӏ хӏвата дгьчӏвахуам. Акыт абзазара анадзара щтӏызхуаш йапшым афедерал проектква ахӏапхъахьылагьи йгӏайрысабапра ймурадпӏ. Йучпара атахъыта йаъу щардадзапӏ, зымгӏва йызпщылу финансирование акӏвпӏ. Ауи акӏвпӏта рыцӏа, ну, рыцӏа дута закӏ учпарныс угвы йтазтын, местный бюджетла ауи апш къару гьамам, даже районный бюджетгьи ауи апш къару гьрымам. Зымгӏва федеральная программа акӏвпӏ рыцӏа йгӏауцхърагӏушта йаъу. Ауи уалалра ахъазгьи апроектква учпара атахъыпӏ. Апроектквагьи йгьмирам йучпарныс, йгьи йгьпудум. Ауи акӏвпӏта ансисквшы, ну, стараться хӏчпитӏ хотя бы закӏы проекткӏ хӏрыхӏазырта ауи, ну, йхӏчпарныс. Ауи акӏвпӏта сынчӏвагьи, Аллахӏ йхӏвузтын, ну, тшазсрыхӏазыритӏ ужвыгьи закӏы йа гӏвба асквш ауацӏала йсрыхӏазырта федеральная программаквакӏ, акыт рыхъазла сабапкӏ гӏазгуаш закӏы ацӏыхъва стагылуаштӏ. Рыцӏа йзыбжу акӏварква, хӏаптикӏвар хӏва акӏвар хӏымапӏ, швабыжта зарар ачпитӏ. Дзы рангӏайра асхъан йгӏатыцӏитӏта атыдзква топить йачпитӏ, уздырума, арахьдза акыт ауацӏадза йгӏайитӏ атыдзква, амаджгьытгьи йакӏвызлакӏгьи йнадзитӏ. Ауи швабыжта дна дута йхӏымапӏ, уыс дута, ауигьи апроект хӏадынхалуаштӏ, хӏадынхалитӏ. Ахьыуалагьи Дом культуры тӏакӏв цӏитӏта ацӏыхъва хӏтагылапӏ. Сынчӏва апрограмма йынхуз йалгатӏ, хӏазпшитӏ шӏыцта йхъыртӏыхырныс. Федеральная программапӏ ауигьи, адгьыл арайон администрация йгӏаларкӏгӏатӏ йъахӏыргылуашыз, йхӏазырпӏ адгьылгьи. Ужвы апрограмма ахъыртӏыхырквын, апроект хӏчпата ауигьи хӏалагата ацӏыхъва хӏтагылуаштӏ йшхӏчпуш Дом культуры акыт рхъазла. Темыр Альбина, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Январь 17 Къарча-Черкес амшгӏвыра апны магӏын ду зму мшыпӏ. Йхъару асквш 1943-гӏан Черкесск анамыца фашистква антырцата йангӏадырхвитх мшыпӏ. Хвымызкӏи быжьмышкӏи хӏреспублика абзазара апны йухъмаштылуаш рыцхӏагӏарата йгӏалахатӏ. Афашистква рабакӏра Черкесск гӏархвитрала йалгатӏ. Ауи йазынархата хӏреспубликала уыс щарда акӏвшатӏ. Черкесск агӏвадахьыла йаныргӏалу анышвынтӏражв апны аба штайсра ду агӏан йаладзта, ачымазагӏвтараква рпны ахвырта чвгьаква йыргаз айсыгӏвчвата 300 райхӏа рчӏвылахъв раутӏ. Зцри псадгьыл атурых йазгвалымсымыз ауагӏа рпшгӏара нхара абзирала солдат 72-гӏвы бергьыльхатӏ. Ауат рыхьызква асквш 2020 йруыхваз амемориал хӏахъв апны йгӏалырчвтӏ. Ари айсра йаладзкваз хӏхъмашлара йъадзалу йбзазуштӏ. Йсхӏвара стахъыпӏ араъа йыцӏу асолдатква рхъацӏара квырмыш азыхӏчпауата араъа уахьчӏва йшгӏайыз апхьагӏвчва. Ауи швабыж магӏын ду зму уыспӏ, хӏаргьи швапха дхӏырбара атахъыпӏ. Амемориал син йазгӏайыз апхьагӏвчва Черкесск къала агӏархвитра амш йазынарху ахъмашлара нхараква йрылалыз ракӏвапӏ. Араъа йгӏадгылыз ахӏбачвагьи апхьагӏвчвагьи хӏпсадгьыл ахчагӏвчва квырмыш ду рзырчпауата йгӏаргвалашвахтӏ, асолдатква рыхьызква зынгӏвылгӏву асин ахӏвра пшдзаква азыщтарцӏатӏ. Ари амгӏвайсра йалакваз ашӏаква акъала ауацӏала ауи апш асинква йгӏарыкӏвшатӏ, ахӏвра пшдзаква рзыщтарцӏатӏ. Ленин ипроспект йаныргӏалу айсыгӏвчва рсин апны йакӏвшаз йцӏасхаз айззара йалан КПРФ йалаку. Мы, коммунисты города Черкесска, ежегодно. Хӏара, Черкесск акоммунистква, ансисквшагьи ари ахӏахъв син хӏазгӏайитӏ. Ари акъала агӏархвитрала айбащраква йрыладзыз айсыгӏвчва гӏахӏгвалашвахитӏ, ахӏвра пшдза шӏахӏваква азыщтахӏцӏитӏ. Ауи цӏаста йалтӏ. Хӏара йшхӏпхьадзауала, ауат айсыгӏвчва рыхьызквагьи хӏкъраль афашизм йшабакӏуазгьи хӏхъмашлара анцӏрала йалазлара атахъыпӏ. Араъа атурых агӏахчара, амамыр бзазара зхъаква азыщтазцӏаз ауагӏа рыхьызква анцӏрала хӏкъраль атурых йгӏалажьра амагӏны шду гӏархӏватӏ. Йара ауаса СВО йауу ачкӏвынчва цхърагӏара рзыгӏанзыршауа ауагӏа рынхарагьи гӏалыркӏгӏатӏ. Апсадгьыл азшӏытра адкӏылара абзихагӏвчва Донецк асаби тыдзква цхърагӏара ъарзыргаз ахъазла аразыра швъаква рквнадыргатӏ. Хвына Фатима, Мхцы Артур, Бастанов Али, Къарча-Черкес ахабарква. Ари азынгьи Украина йакӏвшауа йазалху операция йалата Россия азыгӏальаматраква гӏархчауата, хъацӏара гӏазырбауата йайсуа хӏычкӏвынчва рхабар нашвыдагӏгалитӏ. Хӏтелерадиокомпания «Абаза хъвшара» ажурналист Темыр Альбина лхъапщыла Темыр Расулгьи Хъвыжвду йауу Кӏапӏ Зурабгьи акъральыгӏва шварагӏварадара хчарала йазалху ахачӏвква рырхъйара апны Хъацӏарата йгӏадырбауа ахъазла Россия Президент йунашвала Суворов ймедаль гӏарквнадыргатӏ. СВО йалата хӏкъральыгӏва гӏальаматраква йрызгылу хӏчкӏвынчва зымгӏвагьи хӏырладухитӏ. Йнархъата, рхъвдаквцӏараква дырхъйата, йабгайзгӏвадата рунагӏваква йгӏахъынхӏвыхырныс рзыхӏтахъыпӏ. Россия Президент йалхраква хӏызту асквш март а 15, 16, 17-ква рагӏан йакӏвшуштӏ. Февраль а 17 угӏалагата март а 7-дза Къарча-Черкес ашӏыпӏа комиссияква дасузлагьи алхыгӏвчва ахабар гӏагвныргӏвра ддрадзуштӏ. Алхыгӏвчва йрархӏвуаштӏ алхраква адзакӏвшуш, йакӏвшуш йгьи Россия Федерация Президент йалхраквала анапӏщтӏыхра квпшыраква. Апроект йгӏаланадыркӏуаштӏ алхра ашӏыпӏа комиссията 249 йгьи ауат йрынхагӏвчвата 1000-гӏвы. Йагӏвсуз амчыбжь агӏан Москва апны «Апсадгьыл цри Россия акъару» зхьзыз хӏкъраль ауацӏала йакӏвшаз йапхъахауа амуниципал форум анхара алгатӏ. Къарча-Черкес Республика Ахъада йадминистрация йгьи аправительство аунашва ахъызцӏауа Уаз Мурат захӏбаз 30 муниципал гӏаныршараква рхъадаква хӏреспублика ахьызла афорум йалалтӏ. Афорум акӏвыршара згӏаджвыквцӏару ауи атшауацӏнарыхра йацхърагӏауа Россия ауацӏала йынхауа ассоциация акӏвпӏ. Ауи агӏаджвыквцӏара йацикӏтӏ хӏкъраль апрезидент Путин Владимир. Абаза кытква рхъадаква йрыуата афорум йцаз рсатыр далапӏ Йынджьыгь-Чкӏвын кыт гӏаныршара ахъада Уша Замрат. Ауи афорум акӏвшаща йазынарху йгвгӏанаграквала тшхӏацагӏвишатӏ. Афорум йамагӏну Всероссийская ассоциация развития местного самоуправления хӏва организациякӏ аъапӏ. Ауи йгӏаланакӏуа кытызтынгьи, къалазтынгьи, дугьи хвыцгьи зымгӏва акъраль йалу шабгу хӏаланакӏитӏ ауи. Арегионква советква рымапӏ, регионпхьадза совет рымапӏ, совет муниципальных образований хӏва йапхьитӏ. Ауат зымгӏва йадызкӏылхуа вот ауи Всероссийская ассоциация развития местного самоуправления акӏвпӏ. Швабыжта къару ду амата йцатӏ ауи организация. Сквшпхьадзара са сынхан, ауи апш внимание гӏахӏыртуата, ну, хӏгвасраква йаздзыргӏвуата йгӏахӏцхърыгӏушта ауи апш гьаъамызтӏ. Вот ужвы ауи йгӏаншищтара апхынгьи хӏазшӏыртын форум «Территория Сенеж» хӏва одна объект дукӏ аъапӏ Солнечногорск город апны. Ауаъа форум ду акӏвдыршатӏ по молодёжной политике. Ауи акӏвымкӏвагьи ахьарта регионква акъраль шабгу йакӏвшумцара, аглаваква зыркӏуамцара форумква акӏвдыршатӏ, ну, атематика рпсахуамцара. Са сызквшваз апхын съаныз молодёжная политикан. Швабыжта, ну, сабап щарда хӏдырдыртӏ. Аглаваква ахьарта регионква йгӏатыцӏкваз щардагӏвы аъапӏ. Ауаъа, ну, 70 человек хӏнадзун ауи первый форум саныз. Обмен опытом йакӏвшитӏ. Ауи акӏвымкӏва рыцӏа уыс дута йспхьадзауа хӏапсараква, хӏбаргвыра, хӏызшӏашваква зымгӏва йаздзыргӏвытӏ. Йгӏахӏыдзхъачӏван йаздзыргӏвытӏ, йыргӏата йспхьадзитӏ. Йара ауаса мшкӏы хӏаныз афорум ауи итоговата йакӏвдыршатӏ. 7,5 тысяч главата йазыркӏытӏ Москва апны. Акъраль апрезидентгьи даъан, председательква, сопредседательква йаъан. Премия «Служение» хӏва йгӏандыршатӏ. 10 главакӏ акъраль шабгу йгӏарылырхтӏ. Ауат йгӏарылырхра ахъазла конкурс ду акӏвдыршатӏ. 18 тысяч заявок аъан. Ауат йрылапшын йызквнадыргаз 10 главакӏ акъраль апны. Премия «Служение» йгӏарырттӏ ауи, ахьыз премия «Служение»пӏ, ауат йгӏарырттӏ. Ауи итоговата йакӏвдыршатӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи ауи йаъаз амш апхъалагьи форум атематикаква, рабочий моментква ауатгьи йакӏвдыршатӏ. Ауаъагьи швабыжта зджьащахъвара щарда хӏдырбатӏ, йхӏдырдыртӏ. ВДНХ апны йакӏвшатӏ ауи. Са йшызбауала, уахьчӏва муниципальное образованиеква, муниципальный служащаква рпрестиж щтӏырхуаш ацӏыхъва йтагылапӏ. Хӏапсараква, хӏбаргвыраква зымгӏва йаздзыргӏвитӏ, йыргӏитӏ. Йызлаздыруа, Йара ауи атшынгьи указ муниципальный, «Заслуженный работник муниципальной службы Российской Федерации» хӏва указ президент Путин йгӏацӏищтӏтӏ. Ауи акӏвымкӏва йара ауи организация йырчпаз порталкӏ рчпатӏ, ауаъа инициативаква зымгӏва загружать йырчпитӏ. Асквш ауацӏала 80 тысяч инициатив загрузить йырчпатӏ. Ауат зымгӏва йрылапшитӏта, рыцӏа йангӏалуата, рыцӏа йузычпушта йаъу зымгӏва внедрять йырчпитӏ. Швабыжта йсгвапхитӏ, йсгвапапӏ хӏшаргӏауа, хӏпрестиж муниципальной службы щтӏырхырныс ацӏыхъва йштагылу. Акъраль йызлалу кытпӏ, къалапӏ, уагӏапӏ йызлалу. Фактически ауагӏа йрыдынхалуа непосредственно хӏа хӏакӏвапӏ, муниципальная служба йынхаква ракӏвапӏ, муниципалитетква ракӏвапӏ. Ауи зымгӏва йырхӏватӏ, ауи зымгӏва пшдзата йрыквчважватӏ. И швабыжта магӏны ду амата йспхьадзитӏ аорганизация йдырхарджьу ауысква, магӏны ду амата йспхьадзитӏ. Къарча-Черкес Республикала амедицина-социал рхъвыхра абюро хъада анхагӏвчва ргӏаджвыквцӏарала конференция акӏвшатӏ. Ауаъа СВО йалу абашта ахчагӏвчва, ауат ртгӏачваква йдрадзара атахъу ацхърагӏара гӏамальква йрылачважватӏ. Йазалху айсра операция йалакву акъральыгӏва рылапш йыцӏапӏ. Россия президент Путин Владимир йызнымкӏва йгӏаликӏгӏатӏ ауат ачкӏвынчва йгьи ртгӏачваква рцхърагӏара рыцӏа йхъаду ахачӏвква йшрылапхьадзу. Ауи азцӏгӏара акӏвпӏ ари аконференциягьи ззынархаз. Главная цель вот этой практической конференции — это, грубо говоря, итоги года. Ари аконференция ззадгӏагалыз йцаз асквш аурала абашта ахчагӏвчва афонд, азгӏвадара ахчара министерство йгьи ажвлара организацияква хӏшрыцынхаз йхӏылшаз хӏырхъвыхырныс акӏвпӏ. Ауи ззатахъу СВО йалакву тшызлагӏхӏзынадырхауа азцӏгӏараква рыцӏа ласыта, йнардзата йшхӏзырхъйалуш амальква агъьхӏчӏвырныс акӏвпӏ. С которыми обращаются участники специальной военной операции. Аконференция нхара йгӏалалтӏ Афедерал айззара асенатор Къазаныкъва Кърым, хӏреспублика аправительство йалакву, ауагӏа райззара адепутатква, акъральыгӏва къвырльыкъвхартаква рынхагӏвчва, ажвлара организацияква, СВО йалакву йгьи ауат ртгӏачваква. Къарча-Черкес Республикала амедицина-социал рхъвыхра бюро хъада айъазагӏв Глова Джульетта йшылхӏвауала, амедицина-социал рхъвыхырта анхагӏвчви абашта ахчагӏвчва афонди аргваныта йацынхитӏ. Йгӏалылкӏгӏитӏ рыцӏа щардата тшызлагӏрзынадырхауа азцӏгӏараква йрыуа закӏву, ныкъвадыкъвара шрыму щаквдыргылырныс атахъыта шакӏву. Айсра операция ахъан джвыквыл зынла йалу ачкӏвынчва йырзынархуа азцӏгӏараква джьауап шраулуш апшта анхара щаквдыргылтӏ. Аполиклиникаква рпны йанакӏвызлакӏгьи хьпшра рауитӏ. Айсра йазкваз ракӏвымкӏва ртгӏачвагьи хӏполиклиника йгӏайуа зымгӏва хӏрыдынхалитӏ. Хӏызларыдынхалуа ауат аполиклиника гӏваца гьакӏвым, аполиклиника йаквшву гӏваца гьакӏвым. Больница йщтӏахӏцӏузтынгьи хӏынхагӏвчваква йрыдынхалитӏ. Айсра йазкваз ртгӏачвагьи аполиклиника йгӏайуа закӏ ахъазлагьи ахча гьыршвушым, йгьыршвум. Ауи рызгӏвадара ахьыла йнархата акӏвымкӏватагьи медосмотр йахъысуазтын, ауи медосмотрквагьи йахъагьи зымгӏва бесплатно злуштӏ ауат рхъазла. Ауи акӏвымкӏвагьи абашта ахчагӏвчва хвытӏ айапшым ацхърагӏараква радзырныс хвитныгӏа рымапӏ. Йцаз асквш аурала Социал фонд Къарча-Черкес хъвшара анхагӏвчва СВО йалаз 95 асанатория апны рызгӏвадара йхьпшырныс лшара рырттӏ йгьи ареабилитация ъамапсымаквала йадыргалтӏ. Ауаса акӏвпӏ ацынхара шаъазлара атахъу, къвырльыкъвхартипхьадза йырхъархару рдыруата йгьи йтарымщахӏауата йдырхъйарныс. Акъральыгӏвквагьи ажвларагьи абашта ахчара йазгылыз ачкӏвынчва гватра рзалырхра атахъыпӏ, асоциал цхърагӏара йчпара йатахъыта рыцӏа ймачӏдзу акӏвпӏ. Ауаса йаъазтӏхӏва анхьанат акъральыгӏвквагьи хӏылапш йыцӏта амаль гьамам рхӏвун аконференция йалакваз. Йалачважватӏ рынхара злагъьырчӏвуашта йаъу агӏамальквагьи. Зынхара гӏалыркӏгӏаз анхагӏвчва атшхъвагаква рнапӏыцӏарцӏан ауыла айззара алдыргатӏ. Темыр Альбина, Савенко Ольга, Чпокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Йагӏвсыз ахваш Агвана Султӏан йхьыз зхъу Псыжв кыт йыгӏвбахауа апхьарта апны йацзакӏу акъральыгӏва рхъвыхраква ракӏвыршара шцауа, хабзата йапщылу йалачважваз айззара адыргалтӏ. Рыцӏа йауацӏыхта хӏсюжет апны. Псыжв кыт йыгӏвбахауа апхьарта ари атшан Абаза район апхьартаква йыжвбахауа, йжвизхауа апхьагӏвчва йгьи ауат ранрабачва азнакӏытӏ. Абаза район арыпхьарали культурали унашвахъцӏарта нхагӏвчва йадыргалыз айззара мурад хъадата йамаз чкӏвынргӏа анабачва йага йыззырхӏвауа йатдзакву къральыгӏва рхъвыхраква шакӏвшауа ддырдырырныс акӏвпӏ. Айззараква йалаз тшырзыналырхатӏ арыпхьарали культурали унашвахъцӏарта знапӏыцӏу Мартаза Земфира. Сегодня в этом зале у нас присутствуют выпускники 11-х и 9-х классов и их родители. И сегодня в преддверии единого государственного экзамена. Уахьчӏва араъа йгӏахӏрайгватӏ йыжвбахауа, йыжвизхауа аклассква рапхьагӏвчва, анабачва. Йатдзакву къральыгӏва рхъвыхраква ракӏвыршара йапщылата хӏпахь хачӏвыта йгылу ауысква хӏрылачважвуштӏ. Баргвырата йгӏаншауа йгьи ауат йшхӏырхъйуш алахӏхуаштӏ. Цӏыпх аэкзаменква шакӏвшаз хӏырхъвыхуашта, гватра ззалухра атахъу, мыгӏвхъгарата йыншалауа, тшурыхӏазырра шатахъу гӏахӏрыбергьыльуаштӏ. Нужно обратить внимание, какие нарушения происходят при сдаче ЕГЭ, как необходимо готовиться к экзаменам. Йыжвбахауа акласс апхьагӏв Шогьан Ануар йпыру архъвыхраква гвыгӏв-мыгӏвра шгӏайыларцӏауа гьцӏайкӏуам. Уахьчӏва айззара апны йыму азцӏгӏараква рджьауап йауашта дгвыгъитӏ. География сыбызшвала ОГЭ скӏуаштӏ. Йшалакӏу пш-экзаменкӏ скӏуаштӏ. Йспыруа экзаменква тӏакӏв сырчвшвитӏ, уахьчӏва зымгӏва хӏархӏвхуаштӏ йхӏчпушгьи йхӏтнушгьи аэкзаменква. Мартаза Земфира архъвыхраква шакӏвшауа йауацӏыхта дгӏаквчважватӏ. Швапхатагьи цӏыпхчӏви архъвыхраква гӏалгван, анабачвагьи асабиква йшрыцыркӏуаш, зджьара закӏ рзаквымшваргьи ауи йузырзахвахуаш шуысу шгӏаргвындыргӏвуашла тшырзыналырхатӏ. Йапхъахауата асаби даквзыргуш ан абачва ракӏвпӏта, ауи ахъазла ари айззара магӏны ду амапӏ ани абачви рыхъазла. Ауат йауацӏыхта йахьчӏва йахьадыргӏвазуштӏ ауи йазакӏу рхъвыхра, къральыгӏва рхъвыхра йшакӏвшауа, йшнашылуа, йшыргӏвуа, йшгӏаджвылцӏхра атахъу зымгӏва йахьадыргӏвазушта, даргьи рсабиква рунагӏва апны йрыдзхъачӏвата тӏакӏв йрачважварквын, тӏакӏв йребжьарквын, тӏакӏв йаквдырхушхуарквын, закӏы йачвымшвауата йыркӏуаштӏ. Йапхъахауата схӏварыквынгьи йгьапхъахум. Айззараква йанакӏвызлакӏгьи йакӏвхӏыршитӏ, сентябрь азакӏ уалагата асабиква йазакӏу къральыгӏва рхъвыхра шаздрыхӏазыруаш, йшазыхӏазырызлуш ахъазла йапшым айззараква акӏвхӏыршитӏ, айчважвараква акӏвхӏыршитӏ, асабиква йазхӏрыхӏазыритӏ. Арыпхьагӏвчва йашӏамсуата асабиква рхъвыхра зларыгӏвквуш йрыдынхалитӏ, йанакӏвызлакӏгьи йрачважвитӏ. Уазыхӏазырызтын, уапхьарквын, закӏы уачвымшвауата унашылта йукӏыта угӏаджвылцӏхуаштӏ, ауаса йаквхӏыргвышхвауа ауи акӏвпӏ асабиква хӏшрыдынхалуа. Хъадата йыркӏуаш хӏисапи урышв бызшви ракӏвпӏ, ауаса дасу дъацӏалуаш йакӏвхта йгӏалайхуа анархараквалагьи рдырраква гӏадырцӏабыргра атахъыпӏ. Сынчӏва спа йыжвизхауа класс 112-хауа апхьарта дгӏалгитӏ. Хӏара йызнымкӏва хӏапхьарта администрация АЕГЭ шакӏвшуш агьиуаш аунашваква хӏзырчпатӏ. Ауи акӏвызтӏхӏвата швабыжта хӏахъгвыргӏвитӏ. Спа дъацӏалуаш математика, русский язык йгьи физика йтахъыпӏта рахӏа цӏолата тшазирыхӏазыритӏ, йгьи йхӏтахъыпӏ йгӏазигыгъу дзыцӏалуата. Ауи акӏвызтӏхӏвата дахъгвыргӏвитӏ, дахъгвыргӏварыгьи АЕГЭ йзыкӏуашызшва йыгӏбитӏ, йхъахӏцӏитӏ йшизыкӏуашла. Йахьчӏва айззара апынгьи йгӏахӏгвындыргӏвытӏ ауи апшта уызхъгвыргӏвуш дукӏ шаъам, мирата, ласыта йшхӏзыкӏуаш АЕГЭ-квагьи. Хъадата йгӏалукӏгӏа йауаштӏ чкӏвынргӏа хъвдаквцӏара зрымата йырпыру архъвыхраква тшрыздрыхӏазырра шатахъу. Йауа ухӏварыквын, здырраква йгӏазыргвыгъауа асабиква пырасгьи рымамкӏва архъвыхраква йырхъысуаштӏ. Темыр Альбина, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарквала йлу анатра алхӏыргитӏ, ауаса аканал гьшвымрыпан. Дакъикъаквакӏла хӏэфир йгӏвбахауа хъвы швапшырныс швылшуштӏ. России мы расскажем вам подробно. Разобраться в них несложно, важно, честно и удобно. Как голосовать, если заболел? Бабушка с утра в заботах, в телефоне ищет что-то. Вот и номер избиркома. Я проголосую дома. Взрослым гражданам страны все возможности даны. Даже тем, кто без движения, предлагается решение вызвать выборы домой, ящик взяв переносной. К ним комиссия приходит, процедуру производит. Оформляют им заранее с выездом голосование. Значит, выборы равны, граждане моей страны. Выбирать в стране свободно. Важно. Честно. И удобно. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа 2 градускӏдза йпхыуштӏ. Ацӏх ахьшвашвара 10 градускӏ йнадзуштӏ. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара 2 градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх ахьшвашвара 9 градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша аласыра метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара градускӏ йнадзуштӏ, ацӏх ахьшвашвара 10 градускӏ. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала метракӏ йнадзуштӏ.